Les siècles s'écoulaient sous les voûtes célestes, comme de longs ruisseaux disparaissant au loin. Et celui qui jadis, dans les heures funestes, promit un libérateur, poursuivait son dessein. Nous regardions de haut les routes de poussière, les royaumes naissants, les empires mourants. Mais plus ferme que les reins et que la pierre, sa parole avançait à travers les temps. Il appela un homme hors des cités d'idoles et lui montra plus loin qu'un horizon mortel. Sous les étoiles vives et les antiques pôles, il jura de bénir les peuples sous le ciel. Il marcha devant lui dans les terres lointaines, gardant son héritage au milieu des déserts. Et la promesse grandit comme croissent les chênes, que nul vent ne renverse et qu'aucun âge ne perd. Puis dans le feu caché d'un buisson solitaire, il révéla son nom aux profondeurs du temps. La montagne trembla sous sa voix de tonnerre, et les mers s'ouvrirent devant son bras puissant. Toujours plus loin, toujours plus près, vers l'aube annoncée dès les premiers jours. Chaque alliance, chaque bonté portait le monde vers l'enfant d'amour. Un pas de plus, encore un pas, la promesse demeure. Il renversa l'orgueil des couronnes superbes, humilia les puissants sous son juste décret, puis nourrit dans le sable un peuple et ses réserves, sous la nuée le jour, sous le feu désormais. Il grava dans la pierre une sainte ordonnance, révélant sa justice au fils des voyageurs. Mais déjà se cachait derrière la sentence le remède promis aux antiques douleurs. Puis vint le temps des chants, des sceptres, des batailles, des palais éclatants et des trônes dressés. Et Dieu parla d'un roi dont les saintes semailles porteraient à jamais un règne sans passé. Toujours plus loin, toujours plus près, vers l'aube annoncée dès les premiers jours. Chaque alliance, chaque bonté portait le monde vers l'enfant d'amour. Aux veilleurs des murailles, il donna des visions, à ceux du désert nu des paroles de feu. Ils virent un rameau naître des nations et un règne éternel descendre depuis les cieux. Ils annoncèrent tous sous des formes diverses un serviteur meurtri mais pourtant glorieux, une lumière offerte aux vallées les plus sombres et la paix revenant sur la terre et les cieux. Puis les royaumes furent brisés comme poussière, le sanctuaire pleura, le peuple fut dispersé, puis ramené encore, et toujours la promesse demeurait. Toujours plus loin,
le jardin blessé par la révolte. Depuis les premiers pleurs de l'humanité, une parole brillait sous les siècles en marche, comme un flambeau gardé dans l'obscurité. L'enfant devait venir, le fils promis aux âges, celui dont le talon serait frappé dans l'ombre, mais qui briserait enfin l'antique ennemi. Alors, nous observions les frontières de l'aurore, là où la nuit déjà reculait devant lui. Chaque siècle passé rapprochait davantage le sauveur attendu depuis l'origine du fruit. Et les veilleurs d'azur, sous les hauteurs éternelles, virent se dessiner dans la lumière des cieux le matin annoncé par toutes les promesses, l'enfant vainqueur du serpent, le salut des hommes